Shalom allemaal. Goedemorgen. Hoe gaat het bij jullie? Goed ya, puji Tuhan. Terima kasih kalau hari ini kita boleh sama-sama beribadah kembali. Dank u wel dat we vandaag weer met elkaar hier de dienst mogen bijwonen. Bersyukur dan terima kasih karena kebaikan Tuhan selalu. Hem danken. Haleluya. Mari sama-sama kita bangkit berdiri. Laten we samen allemaal opstaan. Kita sama-sama berdoa. Laten we samen gaan bidden. Oke. Haleluya, haleluya. Aba Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, In de naam van Jezus Christus. kami sungguh berterima kasih. Waarlijk, wij danken u, Heer. Kami puji Engkau, Wij loven u. kami sembah Engkau, Wij prijzen kami u. tinggikan Engkau. Wij verhogen u. Biarlah Tuhan kami boleh menyenangkan hatimu. Heer, dat we uw hart mogen blij maken. Sejak segala kekurangan kami, Tuhan yang akan sempurnakan. Met alle onze tekortkomingen. Terima kasih ya Bapa. Dank u wel, Heer. Biarlah semuanya ya Tuhan yang kami lakukan, Dat alles wat wij doen, Heer, boleh kami lakukan seperti yang Kau inginkan. kunnen wij doen net wat u dan van plan was. Bagi jemaat-jemaatmu yang belum hadir, kami percaya Voor alle gemeenteleden die nog niet aanwezig Engkau zijn, menyertai geloven mereka wij. sampai mereka boleh tiba dengan selamat di tempat ini. Weten wij dat u hen gaat begeleiden tot hier. Segala pujian, Alle lof en eer, segala syukur alle kami dankbaarheid naikkan hanya di dalam satu nama, geven we aan uw naam, Yesus Kristus. Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Ora bashandara laba shikyara laba. Iyara laba shikyara laba. Mari sembah Dia. Laten we hem aanbidden. Thousand generation falling down in worship to sing the song of praises to the Lamb. And all who come before us, and all who will believe, we sing the song of praises to the Lamb. Your name is higher. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and possessions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation's rise, holy, you are lifted high, holy, holy forever. We will sing, your people sing, holy, to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. If you've been forgiven and if you've been redeemed,
Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and possessions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and possessions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creations cry, holy. You are lifted high, holy, holy forever. To the King of Kings, holy, you will always be holy, holy forever. You will always be holy, holy forever. You will always be holy, holy worship you alone. Forever you will be holy, the Lamb upon the throne, holy, like Mary over the knee, holy, and worship you alone. Yes, Lord, forever. Forever you will be holy, the Lamb upon the throne. I magnify thee, holy, and worship you alone. Come on, say forever, forever you will be holy, the Lamb upon the throne. I magnify thee, holy, and worship you alone. Haleluya, haleluya. Thank you Lord Jesus, thank you Lord Jesus. Terima kasih Tuhan. Kami bersyukur ya Tuhan padamu. Haleluya. Mari kita nyanyi bagi dia. Bagi dia, baik Tuhan kita. Amin. Beri salam
biasa Tuhan kita. Onze God is buitengewoon. Amin. Amen. Amin. Kasih Tuhan itu tak berkesudahan. De liefde van de Heer is oneindig. Selalu baru setiap hari. Het is altijd nieuw iedere dag. Percaya? Amin. Geloven we dat? Woo! Kasih Allah tidak berkesudahan. Yes. Kasih Allah tak berkesudahan, selalu baru setiap pagi. Rahmat-Nya pun tak pernah berakhir seumur hidupku. Kasih Allah tak berkesudahan, selalu baru setiap pagi. Rahmat-Nya pun tak pernah berakhir seumur hidupku. Cita-citaku kan menari dengan sorak-sorai memuji, menaikkan pujian haleluya, nyanyikan Dia Sang Raja, nyanyikan Dia Sang Raja. Kasih Allah tak berkesudahan, selalu baru setiap pagi. Rahmat-Nya pun tak pernah berakhir seumur hidupku. Dengan sukacita, ku kan menari, dengan sorak-sorai memuji, menaikkan pujian haleluya, nyanyikan Dia Sang Raja, nyanyikan Dia Sang Raja. Dengan sukacita, ku kan menari, dengan sorak-sorai memuji, menaikkan pujian haleluya, nyanyikan Dia Sang Raja, nyanyikan Dia Sang Raja, nyanyikan Dia Sang Raja. Selamanya. Amin. Haleluya. Terima kasih Tuhan, Kau kasih setiamu yang luar biasa. Dank u wel, Heer, voor uw trouw. Luar biasa Engkau U Tuhan. bent buitengewoon, Heer. Kami menari untuk Engkau, Wij gaan dansen voor u. kami memuji untuk Engkau We Tuhan. gaan u prijzen en loven. Engkaulah Tuhan U bent onze God. yang awal dan yang akhir. Van het begin tot het einde. You are Alpha and U bent de Omega. Alpha en de Omega. Haleluya. Kami siapkan hati kami Tuhan Wij gaan onze harten klaarmaken, Heer. sebelum mendengarkan firman-Mu. Voordat we naar uw woord gaan luisteren. Biarlah Tuhan terus berbicara kepada setiap kami. Zodat u altijd tegen ons zult gaan spreken. Yes. Amin. Yes. Amin. Yes. Yes, Jesus. Yes.
Oh
Yaralabasi. You are worthy to be praised, my God. Yaralabashandaralabababasi. Terima kasih ya Bapak. Dank u wel, Vader. Engkau luar biasa. U bent buitengewoon. Engkau yang hanya bisa menyenangkan jiwa kami. Alleen u kan ons blij maken. Engkau mengenal isi hati kami, Tuhan. U kent ons hart, Heer. Engkau sangat mengasihi kami anak-anak-Mu. U heeft ons zo lief, al uw kinderen. Hanya dapat kami mengucap syukur untuk perbuatan-Mu yang ajaib, Tuhan. We kunnen u alleen maar danken voor uw wonderbaarlijke doen en laten. Engkau ganti sedih dengan sukacita. Alle droevigheid verandert u in blijdschap. Terima kasih. Dank u wel. Yang sakit, Engkau Degenen die ziek sembuhkan. zijn, die maakt u beter. Yang lemah, Engkau perkuat. Degenen die zwak zijn, die maakt u sterk. Yang miskin, Engkau perkaya. Degenen die arm zijn, die maakt u rijk. Terima kasih, Bapa, Dank u wel, Vader, untuk hari yang indah ini. voor deze mooie dag. Kalau kami boleh ada di tempat ini, Dat Bapa, wij hier mogen zijn, ini Vader. karena anugerah-Mu yang luar Het biasa. is alleen maar door uw buitengewone genade. Kami sehat, Wij zijn gezond, kami kuat, wij zijn krachtig. kami bersama-sama meninggikan dan memuliakan Engkau di We tempat samen ini. met z'n allen uw naam verhogen en Terima verheerlijken. kasih. Dank u wel. Berkati setiap anak-anak-Mu. Zegen al uw kinderen, Heer. Biarlah firman-Mu yang akan ditaburkan menjadi rema di setiap kehidupan kami. Dat het woordje zodanig gestrooid mag worden, dat het een rema mag worden in ons leven. Biar Engkau pakai hamba-Mu Gebruik uw dienstknecht hanya untuk kemuliaan nama. alleen maar voor uw heerlijkheid. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Heer. Di dalam nama-Mu Yesus kami berdoa dan mengucap In de syukur. naam van Jezus hebben we gedaan. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Anak-anak boleh. De kinderen mogen naar voren komen. So. Okay. Yes. Kita berdoa. We gaan bidden. Ya. Bapak, kami mengucap syukur untuk anak-anak kami yang Engkau berkati ini. Vader, wij danken u voor deze kinderen die u gaat zegenen. Karena anak-anak ini Engkau persiapkan untuk kemuliaan nama-Mu saja. Deze kinderen die stoomt u klaar voor uw heerlijkheid. Engkau pakai mereka di tempat-tempat yang tinggi dan tempat-tempat yang luar biasa. U gebruikt het op de hoge plekken en de buitengewone plekken. Biar anak-anak ini adalah anak-anak yang bisa merubah situasi. Dat deze kinderen dus de situatie kunnen veranderen. Bisa memimpin negara ini Tuhan untuk takut akan Engkau. Kunnen dit land gaan leiden, dat ze dus ook u gaan vrezen. Dia akan menjadi anak-anak yang takut akan Engkau. Ze zullen dus kinderen zijn die u gaan vrezen. En hormat kepada orang tuanya. En u ook de ouders zullen gaan volgen. Apa yang diperbuatnya akan berhasil di dalam nama-Mu. Dat wat ze zullen gaan doen, zal dus gaan lukken in uw naam. Orang tuanya akan bangga untuk anak-anaknya ini. De ouders zullen dus trots zijn voor hun kinderen. Terima kasih untuk guru sekolah minggu Dank u wel voor de zondagschooljuffrouw yang sudah menyiapkan hatinya. die al haar hart heeft klaargemaakt. Biarlah Kau pakai untuk kemuliaan nama-Mu saja. Gebruik haar om uw naam alleen maar te Dan verheerlijken. menjadi seorang wanita yang sukses di dalam segala hal. En dat ze dus een succesvolle vrouw mag worden. Di dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Puji syukur Prijs de Heer. kita ada di tempat ini Dat we lagi. hierin mogen zijn. Yang vakansi sudah kembali. Degenen die met vakantie zijn, die zijn weer terug. Dan ada juga nanti orang-orang yang mau pergi lagi Maar er zijn ook vakansi. een paar die ook weer op vakantie gaan. Ya. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Ya, berarti kita baik adanya. Dat betekent dat we dus Yes. goed hebben. Ya. Pada hari ini Vanochtend saya mau membaca tema yang saya ingin sampaikan de thema die ik dus wil doorgeven. adalah the power of friendship. De kracht van Kekuatan dari persahabatan. ja, dus de kracht van de vriendschap. Vriendschap. De kracht van de vriendschap. Kembali lagi saya juga mau, sebenarnya saya selalu siapkan hal yang lain, tapi kemarin Tuhan rubah untuk
semuanya menjadi tema yang ini. Eigenlijk heb ik al iets anders in mijn gedachten, maar God heeft gisteren dus alles veranderd. Dat ik dus deze thema moet gaan doorgeven. Saya rasa pasti Tuhan punya rencana untuk Ik semua denk kita. dat God dus een plan heeft. Dat ik dit dus aan jullie verder moet brengen. The power of friendship. Saya ingat De kracht van de vriendschap. betapa indahnya Hoe mooi dat is. kalau kita di tempat ini, Dat wij hier allemaal zijn. kalau kita lihat satu dengan yang lain, Als we elkaar gaan aankijken. bisa saling mengasihi satu dengan yang Dat lain. we elkaar lief hebben. Karena persahabatan itu ternyata luar biasa. Want een vriendschap is buitengewoon. Saya sangat berterima kasih kalau saya lihat ada orang-orang yang di tempat ini mau bersama-sama memuliakan dan meninggikan Yesus Tuhan. Ik ben heel dankbaar als ik zie hoeveel mensen mij gaan steunen om God te verhogen en God te verheerlijken. Karena yang kita fokus hanya Yesus Tuhan kita. Omdat onze focus is alleen maar onze Heer Jezus. Alangkah indahnya saya bilang. Hoe mooi mag het zijn Bila hubungan kita dengan rekan sekerja kita, dat de verhouding tussen onze collega's, dengan suami atau istri kita, met onze mannen, met onze vrouwen, dengan orang tua atau anak-anak kita, met onze ouders of met onze kinderen, jemaat, gemeenteleden, broeders en gembalanya, zusters en de voorgangers. ada didasari dengan sebuah hubungan persahabatan. Wow. De basis is natuurlijk een hechte vriendschap. Kalau hubungan itu ada di dalam kita, Als deze hechte vriendschap er is in ons, kita akan gunnen orang lain itu berhasil lebih daripada kita. dan gunnen wij iemand anders dat die dus ook succes heeft. Saya akan senang justru mengucap syukur kepada Tuhan kalau orang lain lebih dipakai daripada Ik saya. zal blij zijn als iemand anders meer gebruikt wordt dan mijzelf. Karena hubungan vriendschap itu Door deze hechte luar vriendschap. biasa. Door deze buitengewone hechte vriendschap. Yang istilahnya jealousy itu akan hilang. Dus alle jaloezie die zal alles verdwijnen. Itu yang menghancurkan kita. Dat maakt alles kapot. Tapi kita diajar untuk saling mempunyai hubungan vriendschappelijk yang luar biasa. Wij worden geleerd om een hechte vriendschap met elkaar te hebben. Gereja ini tetap ada ini karena vriendschap. Deze kerk die bestaat verder alleen maar door de vriendschap. Kalau kita sudah tidak ada hubungan vriendschap itu, Als we geen vriendschap meer hebben mereka tussen akan ons, keluar. dus iedereen gaat uit de kerk. Karena dia tidak merasa lagi ada hubungan satu dengan yang lain. Want dan voel je die vriendschap dus niet meer met elkaar. Saya ada kesaksian sedikit saja. Ik heb een hele kleine getuigenis. Saya datang ke suami saya ingin mengikuti suatu Ik ging naar mijn man toe. bersama Oh, berdua, we gingen datang ke samen suatu met- tempat bilang. Ik ging met mijn man naar ergens naartoe. Ingin mengikuti suatu meeting begitu. Wij willen dus graag een meeting gaan volgen. Tapi pada waktu saya masuk ke tempat itu, saya rasa tidak ada, maaf ini benar terjadi, tidak ada rasa, bukan saya mau dihormati, welcome-nya itu tidak ada gitu. Orang lihat kita cuma nggak nanya A, nggak nanya B. Maar toen wij dan aankwamen, heb ik het gevoel dat wij niet welkom zijn. Er is niemand die dus ons begroet. Ini We baru kwamen zo kita aan. tidak kenal sama Wij dia. kennen niemand en wij zijn gewoon nieuw. Jadi kita orang baru. Jadi saya bilang sama suami, nih kita mau kemana ini? Dus ik zei tegen mijn man, waar willen we naartoe gaan? Apa kita mau masuk terus ke dalam? Oh, tapi saya bilang hati saya ini kok sedih gitu, gimana sih? Willen wij verder gaan, de ruimte in maar ik heb er eigenlijk geen vrede mee. Oke, saya masuk satu lagi ke tempat ruangan yang lebih dekat. Ja, ik ging dus verder, een stapje verder naar de ruimte die dichterbij zat. Ada orang lagi lewat, dia Dari nggak lihat, bahkan nggak lihat, diemin gitu. Er liep iemand voorbij, er liep iemand langs en die zei ook helemaal niks. Masuk lagi lah, dieper lagi, nanti lebih ketemu lagi. En toen dachten wij, we gaan verder in de ruimte, misschien dat we iemand zien. Sampai saya lihat banyak orang, tidak ada satu
menegur, halo Erva. Tidak ada satu orang. Toen kwamen we dus een paar mensen tegen en niemand zei wat tegen ons. Saya bilang, We Tuhan, stonden voor de deur. apa yang harus saya lakukan? En toen zei ik, Heer, wat moet ik doen? Saya nggak vrede ini. Ik heb er geen vrede mee. Akhirnya saya bilang sama suami saya, apa yang harus kita lakukan? Toen zei ik tegen mijn man, wat moeten we nu gaan doen? Kita keluar dulu, We gingen weer naar buiten. kita ronce gedung itu berdoa bagaimana ini. We gingen dus een rondje om het gebouw om te gaan bidden. Tapi akhirnya kita bilang, nih, Maar uiteindelijk zeiden we, nee, tuh kita pergi gitu. gaan we er toch in. Nah itu persahabatan itu ya kita kalau lihat ada orang datang baru otomatis kita bilang halo begitu kan. Als wij iemand, een nieuwe persoon zien, dan zeggen we automatisch hallo. Apalagi di dalam gedung seperti ini. Vooral hier in dit gebouw. Itu harus ada di dalam kita yang punya Roh Kudus, benar? Het moet erin zijn in ons die de Heilige Geest heeft. Paling enggak halo, cari sapa. Het minste dat je zegt van hallo, wie zoek jij of wie ben jij? Nah itu vriendskappelijk, itu betapa indahnya. Maka saya pikir, Hoe indah mooi een vriendschap, sekali. ja. Hoe mooi kan een Saya vriendschap zijn? tiba-tiba indah sekali itu tidak begitu saja bisa terjadi saya Dat rasa. kan niet zomaar gebeuren. Dus eigenlijk mis je de hartelijkheid. Jadi betapa, coba ingat deh kalau kita punya teman kiri kanan sahabat kita, mungkin kita tidak bisa dekat sama semua orang, Misschien kunnen we niet dichtbij bij iedereen zijn. tetapi ada orang-orang tertentu yang bisa kita rasakan, oh nyaman banget. Maar er zijn bepaalde mensen die we veilig voelen. Die we dus eigenlijk heel erg fijn voelen. Saya senang kalau orang lain dipakai lebih. Amin. Ik ben blij als iemand anders meer gebruikt wordt. Amin. Karena kita ini adalah milik Tuhan. Want wij zijn allemaal dus van de Heer. Promosi datang dari Tuhan. De promotie komt van de Heer. Kita tidak usah saling Wij hoeven elkaar dus niet sikut ya. met de ellebogen uit elkaar uitwerken. Saya kasih contoh. Ik geef een voorbeeld. Saya senang lihat Broer Henk Ik ben blij als ik broer Henk zie. dengan kerendahan hatinya. Met, Saya bisa bilang, met al zijn nederigheid kan ik zeggen. dia tidak mengangkat dirinya, Hij gaat zichzelf dus niet voordringen. tetapi Tuhan yang mengangkat dia. Maar God heeft hem dus gekozen. Bagaimana dia di Indonesia dipakai luar biasa. Hoe hij in Indonesië gebruikt wordt, buitengewoon gebruikt wordt door de Heer. Dia menjadi berkat untuk orang lain. Hij is een zegen geworden voor de anderen. Begitu juga istrinya. Ook voor zijn vrouw. Saya sendiri sangat terharu dan melihat Tuhan tuh kerjanya kok luar biasa ya. Ik ben, wat is de haar? Trots gitu ya. Nou, Ya, ik ben er niet ingenomen, maar saya tidak bisa ik ben blij dat gebeurd is, ja. Dat Ja. de Heer hem dus uitgekozen heeft. karena ini di luar rencana kita. Want dit is eigenlijk buiten ons plan. Justru kita tidak persiapkan. Wij hebben hem dus eigenlijk niet klaargestoomd. Kembali lagi. We gaan weer terug. Persahabatan mendukung satu dengan yang lain. Een vriendschap die steunt elkaar. Saya berterima kasih kalau Bapak Ibu ada di tempat ini. Saya tuh berterima kasih. Saya nggak bohong. Ik ben jullie heel dankbaar dat jullie hier allemaal zijn. Alle broeders en zusters. Ik lieg niet. Luar biasa buat saya. Het is buitengewoon voor mij. En ada gezegde pepatah Ja, katakan, er is een gezegde die zegt: 1000 sahabat terlalu sedikit, 1000 vrienden is nog te weinig. satu musuh terlalu banyak. 1 vijand is al te veel. Benar? Ja, 1000 sahabat terlalu sedikit, 1000 vrienden zijn nog te weinig. satu musuh terlalu banyak. 1 vijand is al te veel. Oleh karena itu, En daarom,
Kita harus bangun vriendschapelijk itu satu dengan Ja, yang wij lain. moeten dus de vriendschap op gaan bouwen met elkaar. Tadi saya vriendschap itu dengan suami dan istri pun itu harus dibangun. Ja, vriendschap tussen man en vrouw, dus de verhouding tussen man en vrouw, dat moet ook opgebouwd worden. Anak kita Tussen onze kinderen, onze kleinkinderen. itu harus dibangun. Dat moeten we allemaal op gaan bouwen. Karena friendship itu sangat luar biasa. Want vriendschap is buitengewoon. Oke. Yohanes 15 ayat 15. In kita Johannes lihat 15, vers 15, apa yang di firman Tuhan katakan ya luar biasa. wat zegt het woord? Ik noem u niet langer slaven, want een Heer neemt zijn slaven niet in vertrouwen. Maar ik noem u vrienden, omdat ik u alles heb verteld wat ik van mijn vader gehoord heb. Kita suka nyanyi I am a friend of God. Ja, we gaan af en toe zingen wij, ik ben een vriend van de Heer. Coba renungkan kalau nyanyi itu I am a friend of God. Gaat dat liedje over peinzen? Luar biasa dia Het is memanggil kita buitengewoon. sahabat, Hij zegt dat wij zijn vriend zijn. bukan zijn knechten. Niet zijn knecht, Iya, tetapi sahabat. maar zijn Renungkan. vriend. Saya dulu Ga erover nadenken. Saya bilang saya baca ini ayat sudah beratus-ratus kali. Ja, ik heb deze vers misschien al 100 keren Tapi gelezen. pada saat Tuhan ingatkan friendship, the power of the friendship, saya langsung oh ya. Maar toen God ze zei van, dat is de kracht van de vriendschap, toen werd ik wakker. Ik neem jullie vrienden. Mengapa? Kenapa sih Tuhan Engkau panggil kami ini temanmu, sahabatmu? Waarom noemt u ons dus uw vriend? Karena hubungan persahabatan itu memiliki kekuatan. Omdat de kracht van een vriendschap, omdat een vriendschap kracht heeft. Ja. Amin. Sekali lagi, vriendschappelijke relatie kracht hebben. Ja. Ja, een vriendschap heeft kracht. Ja. Luar biasa. Het is eigenlijk Mungkin buitengewoon. kita biasa katanya, oh biasa lapar. Tapi coba renungkan itu. Ga maar Luar erover biasa. nadenken. Kita perlu satu dengan yang lain. Wij hebben elkaar nodig. Apalagi orang yang di sekeliling kita. Vooral degene om ons heen. Tadi ingat ya kesekte yang tadi 1000 teman sahabat itu kurang. Ja, jullie weten er nog, 1000 vrienden zijn dus nog te weinig. 1 vijand is al te veel. Berarti kita berusaha untuk tidak mempunyai musuh. Dat betekent dat we eigenlijk moeten proberen om geen vijanden te Kalau hebben. orang lain memusuhi kita nggak apa-apa. Als itu iemand urusan dia. anders vijandig tegen ons zijn, het geeft niks. Dat is zijn of haar probleem. Asal kita jangan musuhi dia. Als wij maar geen vijanden hebben. Saya bilang itu nggak gampang, benar. Dat is nggak gampang. helemaal niet makkelijk. Nee, dat is niet makkelijk. Sampai detik ini pun saya masih mendengar hal-hal yang membicarakan kami itu yang tidak benar, masih saya dengar. Tapi saya bilang, Tot de dag van vandaag hoor ik nog dingen dat wij dus dingen gedaan hebben die niet goed waren. saya bilang, ya saya serahkan semua hanya kepada Tuhan. Ik leg het allemaal neer in de handen van de Heer. Karena Tuhan lebih tahu, benar. Want God weet beter. Karena persahabatan pertama memberi rasa aman. Udah Yes. ya aman ya. Een vriendschap geeft eigenlijk een veilig Benar gevoel. kan? Ja. Kalau saya dekat ibu, apa Jill, aduh senang, aman. Karena Als ik saya niet tahu bij pasti Jill dia ben, dan voel ik me Kipik. veilig. Ja, ja. rasa Voel ik, heb ik aman. vrede, Saya heb ik blijdschap. ya, makanya saya kalau datang ke sini tuh rasa aman gitu. Oh, ya Ben zoals je bent Ja. gitu loh. Als ik hier naartoe kom, het voelt vertrouwd, denk Ja. ik. Ja. Saya nggak usah pakai masker of nggak Ik usah hoef mijn nempel. masker niet op te zetten, niet dit en dat te doen. Ik voel Tapi gewoon ini. helemaal vertrouwd. Ini sahabat saya. Dit zijn mijn vrienden. Coba apa yang dikatakan Psalmen 133 ayat ya? In Psalm 133 vers 1. Vers 1 ya. Persahabatan memberi rasa aman.
Een bedevaartslied van David. Kijk eens hoe goed en waardevol het is als broeders in vrede met elkaar omgaan. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Kita vrede met elkaar toch hier. Hebben ya? we vrede met elkaar hier? Amin, amin, Amin. amin. Ah, luar biasa Het is rasanya. buitengewoon ya. voor dat. Dengan sehingga dengan persahabatan ini bisa terjadi komunikasi yang terbuka satu dengan yang lain. Met deze vriendschap ontstaat dus een open communicatie met elkaar. Saling mengasihi, Mekaar liefhebben. saling mengekspresikan diri tanpa rasa takut bersalah. Je kan jezelf zijn zonder eigenlijk bang te zijn dat je dus fouten maakt. Kalau kita ada rasa vriendschap satu dengan lain, Als we zo'n vriendschapgevoel hebben met kalau elkaar, saya buat salah, als ik dus fout ben, karena saya ada hubungan, omdat dengan ik dus een Bapak, relatie heb met jullie, Bapak Ibu bisa datang dengan bebas kepada saya. Kayaknya ini begini begitu salah deh. jullie kunnen vrijmoedig naar me toe komen en zeggen, ik denk dat het niet op zijn plaats, ik denk dat het verkeerd is. Oh ya, Ja. itu kan. Ja, Akhirnya dat kita is het. oke. Karena ada persahabatan. Dat komt door de vriendschap. Tapi kalau kita bilang kamu harus datang ke orang itu kalau orang itu salah dan ya nggak enak gitu. Karena kenapa dia lakukan itu? Dus als wij zeggen, ga naar die persoon als je dus oneenigheid hebt, maar ik wil dat niet gaan doen. Waarom? Kenapa? Karena memang itu tidak ada rasa sahabat itu, persahabatan, rasa persahabatan Want itu. dat gevoel van vriendschap is er niet. En Jadi daarom rasa durf je niet. saya salah kalau ngomong. Ja, ik ben bang dat hij verkeerde dingen gaat zeggen. Tapi straks. kalau kita mengenal satu yang dengan yang lain, kita tidak akan cepat tersinggung. Maar Masalahnya als wij dus itu. elkaar goed kennen, zullen we dus niet gauw op de tenen getrapt worden. Kita tidak cepat berpikir negatif tentang orang lain. Wij zullen dus ook niet snel negatieve dingen gaan denken over iemand anders. Benar? Ja. Mengekspresikan diri tanpa rasa takut. Dus je kan jezelf zijn zonder dat je bang hoeft te zijn. Oleh karena itu lebih mudah untuk mengadakan open komunikasi satu dengan En yang daarom lain. is het makkelijker om gewoon normaal te communiceren met elkaar. Benar nggak? Het is waar. Saya latihannya sih jauh-jauh saya sama suami saya aja deh, saya bilang. Ik ga dus oefenen met mijn man, dus het hoeft niet ver te zijn. Karena memang dulunya tidak ada hal itu. Vroeger was het er niet. Dus Ya kan, nu ga ik saya dus met harus mijn man. memperbaiki kehidupan saya. Mulainya ya dengan suami. Ik moet mijn leven gaan verbeteren en het begint bij mijn man. Ya kan, nanti dari kita baik ke anak, ke cucu, semua Als we keturunan met baik. elkaar goed zijn, gaat het verder naar onze kinderen en naar onze kleinkinderen. Kepala, janggut, Je jubah, dan hoofd, je mengalir. baard en dan je kleed. Ja, en dan gaat het verder stromen. Saya pun harus tetap menjalin persahabatan dengan suami saya sampai detik ini pun. Tot de dag van vandaag moet ik ook die vriendschap gaan maken of gaan houden met mijn Suami man. istri Ja, harus, tussen man en vrouw. Moet. bagi yang masih muda-muda harus dibangun. Vooral de jongeren, die moeten jullie allemaal op gaan bouwen. Ya, Het moet. harus dibangun. Je moet het gaan koesteren. Ya. Kita mulai dari orang yang terdekat. We beginnen bij de dichtstbijzijnde. Onze Ja, naasten. Ya. Yang kedua, Punt 2. ini yang saya sukai sekali. Persahabatan merupakan investasi masa depan. Nah, Dit is iets wat ik heel veel van houd. vriendschappelijk is een investering in de toekomst, zeg maar. Ja. Benar. Persahabatan merupakan investasi masa depan. Dus vriendschap is investeren in je toekomst. Oleh karena itu, bangunlah sebanyak mungkin persahabatan. En daarom is het ook zo dat je dus heel veel vriendschappen moet op gaan bouwen. Kita tetap berusaha berbuat baik untuk orang lain. Wij proberen altijd nog om goed te zijn voor de ander. Amin.
Alkitab menceritakan De Bijbel zegt, ya komitmen persahabatan antara Daud dan Yonatan. de Bijbel vertelt de vriendschap tussen David en Jonathan. Karena Yonatan mengasihi Daud seperti dirinya sendiri. Jonathan heeft David lief net als hij zichzelf lief heeft. Saya suka bilang ini government relationship, itu saling mendukung, saling cover satu dengan yang lain. Dus dit Itu. is eigenlijk elkaar lief hebben. Ja. Kita kekurangan teman kita tutup. Dus het gemis van een andere, het gemis van een vriendschap, die gaan we dus vermijden. Ja, elkaar opbouwen. Zeg Ja, maar. en elkaar opbouwen. Ja. Ja. Itu yang harus Elkaar aanvullen ya, en aanvullen. opbouwen. Ja. Yang kekurangan si A, kekurangan B itu. Ja, dus elkaar aanvullen. Wat de ene tekort heeft, die vul je dan aan. Apa yang dijawab? Boleh 1 Samuel 18, 1 Samuel In 18 1 Samuel 18 vers 1. Saya baca. Ja, nadat koning Saul zijn gesprek met David had beëindigd, ontmoette David Jonathan, de zoon van de koning. En het klikte meteen tussen deze twee. Op dat moment ontstond een hechte vriendschap tussen Jonathan en David. Terjadi dia bilang di sini kan. Het is gebeurd, ja. Ja. De hechte vriendschap is Klik gebeurd. langsung. Pes. Ini. Ja. Het klikte meteen. Ini dia yang kita soal government relationship. En dit yang is dia wat ik bangun. bedoelde, een hechte vriendschap. Ja. Dan setelah Yonatan tidak ada lagi meninggal, Sema, Toen Jonathan er niet meer is, toen hij dus gestorven was dan Daud berkuasa menjadi raja. en David de koning werd, Ingat, anak Yonatan Mephiboset. dus de zoon van Jonathan, Mephiboset. Dia adalah anak yang timpang. Dus hij is krempel, dus zeg maar. gekreupeld. Dia adalah Hij keturunan kan niet Yonatan, mendapat kasih karunia duduk semeja dengan Raja Daud. Mephiboset heeft dus de genade van de Heer gekregen om samen met David aan één tafel te eten. Karena persahabatannya dengan Jonathan dahulu, Dat komt door de vriendschap yang investasi, ya, van Jonathan met David. Die investeert zich sudah lama kemudian en tiba-tiba lang daarna, barulah timbul Mephiboset. en daarna kwam pas Mephiboset. Dan Daud mengangkat dia lagi, En David ngambil heeft dia lagi, hem dus weer opgenomen. mempromosikan dia lagi. Hij heeft dus promotie weer gekregen. Dari investasi yang dia bangun bersama Yonatan, akhirnya anaknya pun bisa berhasil. Begitulah. Door de vriendschap met Jonathan. En daarom heeft die zoon, dus Mephiboset, mocht dus weer naar het paleis toe. Yang saya mau katakan di sini, Wat ik hiermee wil gaan kalau zeggen, kita investasi pada saat ini persahabatan dengan als we siapapun, investeren, ja, als wij investeren in een vriendschap met wie dan ook, kita tidak tahu nanti anak kita kah, cucu kita kah, keturunan kita kah, dia akan ditolong juga. wij weten niet, misschien later onze kinderen, onze Kita kleinkinderen, nggak tahu. de volgende generatie, misschien dat die ook weer geholpen wordt. Dan ini yang di Alkitab cerita. En dit is wat in de Bijbel wordt verteld. Mephiboset sendiri kaget. Mephiboset was zelf heel erg Tadi verbaasd. saya bilang, kan, biarlah promosi itu datangnya dari Tuhan, karena Tuhan tahu hati kita. Laat die promotie komen van de Heer, want God weet wat in ons hart is. Janjinya yang ya dan amin. Ja, zijn belofte is ja en amen. Suami saya selalu bilang, udah kita buat baik aja, kita nggak tahu untuk apa kita lakukan ini. Wij zeggen altijd, laten we gewoon goede dingen doen. Wij weten niet waarvoor het is. Kadang-kadang secara ini saya, nggak mungkin lah. Soms Ya, zit het in mijn hoofd, dat is eigenlijk onmogelijk om altijd goed te gaan doen. nggak mungkin lah. Tapi Eigenlijk is het onmogelijk. kita nggak tahu. Maar wij weten het niet. Kita invest aja yang Wij baik. gaan investeren. Karena kita masih ada keturunan. Omdat wij natuurlijk nog kinderen en kleinkinderen hebben.
pasti Tuhan tolong. Amin. God zal zeker helpen. Amin. Amin. Saya langsung aja yang ketiga, persahabatan itu memperluas Punt 3. jaringan, network. Ja, Benar de nggak? vriendschap die verbreidt eigenlijk jouw netwerk. Ya, persahabatan yang semakin luas akan terjadi menjadi sebuah jaringan komunitas. Ja, een grote netwerk geeft een hele grote communitas. Ja. Benar nggak? Ya. Kalau kita komunitas kita besar, kita kenal sana, kenal sini, itu akan cepat netwerk kita besar, kita akan cepat meluas. Als de gemeente groot is en een netwerk heel breed is, dan kan je dus heel snel gaan Benar vermeerderen. nggak? Ja. Bapak Ibu tolong saya tolong yang lain. Akhirnya itu jadi network yang besar. Jullie Ya. helpen mij, ik help iemand anders en zo gaat het maar door. Dan akhirnya semua kita diberkati. En uiteindelijk worden we allemaal gezegend. Yang untung kita juga. Wie heeft er profijt van? Wij zelf ook. Benar nggak? Ja. Kalau kita baik sama orang, yang untung kita juga kok. Als we goed zijn tegen iemand, hebben wij profijt van. Ya, kita nggak usah di Galatia 6 ayat 10. In Galaten 6 vers 10. Ya. Daarom moeten wij altijd, als we daarvoor de gelegenheid hebben, voor iedereen goed en vriendelijk zijn. In het bijzonder voor onze medechristenen. Nah, masih Ya, ada sudah. waktu, kita masih hidup nih. We hebben nu nog tijd, we leven allemaal nog. Buatlah yang sebaik-baiknya, cari teman yang Het allerbeste banyak-banyak. gaan doen. Zoveel vriendschap, zoveel vrienden, zeg maar, zoeken en vriendschappen aan. Tuhan juga kasih kita Masih wijsheid ya. Maar God geeft ons ook de wijsheid. Siapa yang bisa kita temani, siapa yang Wie kunnen we als vriend houden en wie niet? ya, of ada orang hanya kita, hallo, just Ya, say hello. Ja, alleen maar vluchtig iemand, alleen maar. Vlucht iman yang ada, tapi ada orang yang memang close dengan kita. Ja, er zijn ook mensen die dichter bij ons zijn. Oke, amin. Amen. Nah, keempat, persahabatan menjadi Vriendschap jembatan untuk membawa kebenarannya. Nah, Een vriendschap is een brug om de waarheid te brengen. benar nggak? Is het zo? Jalinan persahabatan adalah jembatan yang terbaik untuk menyampaikan kebenaran. Dus een hechte vriendschap is eigenlijk de beste weg om de waarheid door te geven. Tanpa adanya persahabatan, Zonder vriendschap penyampaian kebenaran akan mengalami hambatan, bahkan penolakan. zal de waarheid dus ook verwijderd worden of zelfs niet zo Ya, een obstakel worden. ya. Dan menjadi afwijzing buat orang lain. Ja, dat kan dus een afwijzing zijn voor iemand anders. Ngerti di sini saya kata gini. Begrijpen jullie dat? Kalau kita punya persahabatan, saya kenal Bapak Ibu. Als wij dus een vriendschap hebben, ik ken jullie Of allemaal. u collega lah, jullie. Of collega. andere collega's. Sudah punya collega ngobrol-ngobrol. Als jullie Ja, dus kan? met collega gaan kletsen, Mungkin akhirnya di tempat kerjaan mulailah bicara tentang kebenaran firman-Nya, benar? misschien op je werkplek praat je over de waarheid. Karena kita ada hubungan dengan orang itu, kita mulai ngobrolkan gitu. Oh iya, akhirnya We bicara praten over tentang kebenaran firman Tuhan. ja, we praten over het woord, we praten over de waarheid van het woord. Tapi kalau kita belum kenal Bapak Ibu, terus langsung Ken je Jesus begitu. Maar als we elkaar nog niet kennen en je zegt van tegen iemand, ken je Jezus, zal die Di man schrikken. stasiun kita langsung aja Ken je Yesus begitu. Orang kaget. Dan zal die persoon schrikken. Mungkin kalau memang Roh Kudus yang suruh negur itu lain lah ya. Tapi Het kalau is kita anders lagi als de Heilige jalan-jalan. Geest dat laat doen. Maar als we aan het wandelen zijn en we gaan iemand zeggen van, ken je Jezus? Dan dia bisa siapa kamu? Jadi dia menolak Ja, kita. dan zal die persoon schrikken en die zal ons afwijzen. Tapi kalau kita sudah mulai kenal satu dengan yang lain, Maar als we elkaar gini loh kennen, firman bilang. Nah, als we elkaar beter kennen en zeggen van, nou zo is het
Zo iya. zit het in het woord. Of zo zegt het woord. Iya kan, ada itu jembatannya itu. Dus dat is eigenlijk een Ja. brug om Itu elkaar adalah beter te leren persahabatan. kennen. Ja. Iya. Benar? Ja. Kalau orang, ya saya nggak tahu. Nah, ada orang mungkin lagi duduk. Ini kejadian sendiri, saya lihat sendiri ada orang di Ik heb stasiun, ooit meegemaakt. di tren, dan dia langsung aja, nah, ken je Yesus? Wil je Yesus ontvangen? Kayak begitu. Saya dengar ngeliatnya, ini orang kaget juga lah. Er was op het station en toen zag ik iemand die sprak iemand aan en die zei van, ken jij Jezus? Wil je Jezus ontvangen? Nou, ik was heel erg verbaasd. Mungkin itu panggilan dia, saya nggak bilang dia salah, saya nggak Ja, buat ik saya, zei niet dat die persoon fout is, Ja, misschien nee. is dat zijn roeping, buat saya kaget juga maar gitu ik lah. was wel een beetje verbaasd. Ya, tapi ya jalan Tuhan itu bagian Tuhan lah. Ja, Bagian maar dat is Tuhan. misschien de weg van de Heer, dus dat is iets anders. Saya katakan kalau kita sudah mengenal lebih mudah maksud Ik saya. wil ermee zeggen, als we Ja, elkaar nou ja. beter kennen, is het ook beter of Dat sneller ja. om het woord, ja, het is makkelijker om het woord te brengen. Jadi itulah kita di persahabatan itu bisa menjadi jembatan untuk menyampaikan kebenaran Dus de firman. vriendschap kan een brug zijn om de waarheid door te brengen. Dan melalui persahabatan pula lah kita akan dipakai Tuhan untuk menyampaikan kebenaran untuk jiwa-jiwa yang terhilang. En vriendschap is ook een brug om de andere zielen, zeg maar, de waarheid van de Heer door te geven. Melalui persahabatan. Ja, langs, dus door de vriendschap. Ya, ada suatu teks ya dari namanya John Robb, dia Er katakan is een tekst van John Robb die zegt, jembatan terbesar de grootste brug untuk menyampaikan kebenaran di masa penuaian terbesar di akhir zaman ini ya, adalah hubungan persahabatan. De grootste brug om de waarheid over te brengen tijdens de grootste oost aan het eind de tijd is vriendschap, relatie. Amin. Itu yang de grootste brug. Jadi mari kita bangun saling satu laten we lain. samen die brug opbouwen met elkaar. Apalagi kita udah ada di sini. Vooral omdat we hier allemaal aan zijn. Yang ini kita pegang erat-erat lah. Laten we dat allemaal omhelzen, ja, omarmen. Ja. Omarmen sehingga kita nanti tarik lagi yang Ja, dat we lain. dus andere mensen ook kunnen omarmen. Kita piara yang sudah ada dulu. Saya selalu bilang, Wij moeten ervoor zorgen voor degene die we al hebben. yang belum ada kita minta Tuhan bantuannya Degene bagaimana. die er nog niet zijn, vragen we aan de Heer om hulp. Amin. Amen. Tuhan Yesus luar biasa. Onze God is buitengewoon. Saya harap persahabatan kita Ik hoop dat onze vriendschap lebih lagi dekat. dichterbij mag Untuk worden. apa? Dichterbij mag zijn. Waarvoor? Untuk kemuliaan namanya, Om zijn naam te verheerlijken. untuk menolong jiwa-jiwa Om andere zielen te helpen. sehingga kita tidak menjadi striker block buat orang lain. Zodat we geen struikelblok zijn of worden voor iemand anders. Jangan orang bilang, "Wah, katanya Kristen, lihat tuh." Zodat niet iemand kan zeggen, je zegt dat je christen is, maar kijk maar, ze doen en laten is het niet. Tapi dia bilang, "Oh, mereka itu punya Kristus di dalam kehidupan." Maar dat ze zeggen van, ze hebben Christus in hun en in hun leven. Ada di Amen. dalam kita, puji Tuhan. Dat is dan in ons. Prijs de Oke. Heer. Terima kasih ya Bapak. Dank u wel, Vader. Firman-Mu ya dan amin. Uw woord is ja en amen. Firman-Mu menyegarkan. Uw woord die maakt ons dus fris. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Engkau mengingatkan kami U laat ons eraan herinneren untuk saling mengasihi, om elkaar lief te hebben. mempunyai komunikasi yang baik satu dengan yang lain, Om een goede communicatie te hebben met elkaar. sehingga kita tidak memberi kesempatan kepada si jahat untuk menghancurkan. Zodat we dus zodat de duivel ons niet kapot kan maken. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Berkati setiap anak-anakmu di tempat
ini. Zegen alle kinderen die hier zijn. Engkau yang lebih tahu isi hati anak-anakmu. U die de harten van uw kinderen kent. Engkau yang akan menyegarkan jiwa mereka. U die dus hun harten ook zal verfrissen. Terima kasih. Dank u wel Biarlah hari ini menjadi hari yang indah. dat het vandaag een mooie dag mag zijn. Hari yang penuh ucapan syukur untukmu Tuhan. Een dag vol dankbaarheid voor u Heer. Berkati anak-anak cucu kami, Zegen onze kinderen, onze kleinkinderen, famili kami, onze families, teman-teman kami, onze vrienden kolega dan Onze semua collega's. orang yang kami kenal. en iedereen die wij kennen. Berkati Tuhan. Zegen hun Heer. Pakai kami untuk memuliakan namamu. Gebruik ons om uw naam te verheerlijken. Pakai kami untuk menjadi berkat bagi orang lain. Gebruik ons om een zegen te zijn voor de anderen. Terima kasih. Dank u wel. Dalam nama In de Yesus. naam van Jezus Berdoa dan mengucap hebben we gebeden en gedankt. haleluya. Haleluya. Amin. Amen. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Terima kasih firman yang mengingatkan kita. Dank u wel voor het woord voor vandaag. Kita dibawakan Ibu Gembala kita. Die door onze voorganger werd gegeven. Kita memang suatu mempunyai hubungan yang baik kalau kita relasi dengan Tuhan. We hebben dus als we een goede relatie met de Heer hebben, Mengasihi karena kasih Tuhan yang telah diberikan kepada kita. de liefde van de Heer die ons gegeven is. Amin. Amin. Amen. Kita sama-sama berdoa untuk Ibu Gembala kita. We gaan samen bidden voor onze Boleh Ibu Gembala kita masuk ke depan, menuju ke depan sekali kita doakan karena dia kemarin ulang tahun. we gaan bidden omdat ze gisteren jarig is. Yes, oke. Terima kasih ya Bapak Dank u wel, Vader. untuk firman-Mu yang tadi disampaikan oleh Bapak Ibu Gembala kami. Voor het Nana. woord die Ibu Nana Biarlah gebracht heeft. setiap firman yang disampaikan melalui hamba-Mu ini Tuhan, Dat iedere woord die dan door haar boleh Engkau gesproken, bukakan lebih mengerti dat het u gaat openbaren. Dat bagaimana het meer Engkau gaat Tuhan begrijpen, membutuhkan kami satu dengan yang lain punya relasi yang baik, zodat we elkaar in onze vriendschap elkaar kunnen gaan helpen, Heer. sehingga kami Tuhan boleh melakukan ya Tuhan kehendak-Mu dengan baik pula. Zodat we uw plan kunnen gaan verwerken. Berkati Ibu Nana yang telah membawakan firman-Mu. ook die uw woord heeft gebracht. Kami mengucap syukur juga Tuhan kalau kemarin Wij danken u ook hamba-Mu sudah Kau tambahkan umur 1 tahun. dat u haar een jaar weer heeft Kau gegeven. berkati ya Tuhan Zegen haar, Heer. kesehatannya, Haar gezondheid, rumah tangganya, haar huishouding, pelayanannya, haar bediening, keluarganya, haar gezin bahkan semuanya Tuhan yang dikerjakannya Tuhan en alles wat ze boleh doet, Heer, berhasil kan de karena succes worden. Engkau yang telah memberikan kepadanya. Want u heeft haar alles Pakai gegeven. beliau lebih lagi Tuhan. Gebruik haar meer en meer. Kami percaya Tuhan Wij geloven, Heer, bahwa Bu Nana akan Kau pakai terus dat uw nana sehingga dia semakin naik dan tidak akan pernah turun. Terima kasih ya Bapak. Ucapan syukur kami kepadamu Tuhan untuk Ibu Gembala kami yang Kau telah tambahkan 1 tahun. Dan terima kasih untuk firman yang dibawakannya juga bagi setiap kami. Segala pujian, segala syukur kami naikkan di dalam nama Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Kita nyanyi dulu. Langsung seleba. Langsung seleba. Langsung seleba. Langsung seleba. Kita gloria. Kita gloria. Kita gloria. Haleluya. Tuhan Yesus berkati. Terima kasih. Oke. Kita akan panggil juga Ibu Ira yang mana dia mau We vragen vakansi Ibu Ira ook nog naar voren te komen, want die gaat met vakantie. tanggal 22 ya. Van 22, op vrijdag 22. Bapak Gembala akan doakan dan sekali ini akan kita. Oh ya sebelumnya. Ya. Oh mededeling dulu ya. Oke. Sebelumnya saya akan mededeling juga. Minggu depan seperti biasa Mededeling volgende week is net als akan altijd. ada ibadah Is er een mulai dienst. jam 10 seperti We biasa. begin om 10 uur, net als altijd. Dan tanggal 22 September hari Jumat Het is 22 september op vrijdag. akan ada gebed and love avond. Het is het gebed, lof en prijsavond. Ya, di rumah Bapak Gembala dan Ibu Gembala In het huis van onze voorganger. Yohanes Na de erf 352. 352. Oke, jam 7:30 dimulai ya. Het begin om 7:30. Semua welcome.
Iedereen is welkom. Siapa yang mau datang silakan. Iedereen die wil komen. Kita akan berbagi bersama-sama untuk memperluas kerajaan Allah. Amin. Oke, silakan. Ya, Gandhi. Mari saudara-saudara, Broeders en kita zusters, berdiri. gaan we allemaal opstaan. Kita doakan Sister Ira yang akan. We gaan bidden voor onze zuster, zuster Ira, die naar Indonesië gaat. Ja. Berapa lama Sister Ira? Saudara-saudara dengar suara? Biar. Oh. Oke, mari kita arahkan suara tangan kita ke Laten we onze Sister handen Ira. opheffen naar zuster Ira. Bapa dalam surga, Vader in de hemel, kami datang kepadamu Tuhan. we komen naar u toe. Karena Engkaulah Bapa Want u bent onze vader. yang setia, Die trouw is. Bapa yang baik, Goede vader. dan Bapa yang mencukupi segala keperluan Alles wat we nodig kehidupan hebben kami Tuhan. in ons leven. Itu kami mengangkat tangan En kepada daarom Engkau. heffen we onze handen op. Kami arahkan kepada Suster Ira, Die laten we dus naar zuster Ira toe. di mana Suster Ira akan pergi ke Indonesia Tuhan. Dus zuster Ira zal naar Indonesië gaan, Heer. Tuhan, Heer, pimpin dia dalam perjalanan darat, leid haar in het bahkan melalui udara Tuhan. ook als ze gaat vluchten. Biarlah tentara-tentara surgamu Dat al het leger van de hemel dan malaikat-malaikat surgamu en alle engelen terus mengelilingi Ira Tuhan. zal dus Ira door maar gaan omzingen. Dan Tuhan jauhkan dia daripada mara bahaya, En dat er dus niets gaat met haar kan gebeuren, Heer. bahkan terutama En vooral, jauhkan dia daripada mulut-mulut orang yang tidak bertanggung jawab. en ook voor degene die dus onverantwoordelijke dingen gaat zeggen, Heer. Bapak pakai Suster Ira Vader, gebruik zuster Ira di dalam keluarganya Tuhan in haar gezin, untuk mengenal Engkau lebih lagi. zodat ze beter u leren kennen, Heer. Biarlah mulut ini berbicara tentang kebaikan-Mu. Laat haar mond praten over uw goedheid. Mulut ini berbicara tentang kebenaran-Mu Tuhan, Deze mond praat over uw waarheid, sehingga kemuliaan-Mu zodat uw heerlijkheid turun atas keluarga Ira Tuhan. die zal dus in haar gezin dus komen. Kakak dan Haar zussen, kakak-kakaknya Bapa, al haar zussen, Heer, biarlah lebih lagi mengenal Engkau Tuhan, zodat ze karena hanya nama-Mu Yesus Kristus Tuhan, uw naam is Jezus Raja Christus, dari segala raja. koning van de koningen. Ini doa kami kepada Suster Dit Ira is Tuhan. ons gebed voor u, voor zuster Ira, Heer. Dan Engkau yang mencukupi segala keperluan Ira selama 3 bulan En het zal haar niks tekort komen di Indonesia maar Bapa. in Indonesië, Heer. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Heer. Terpujilah nama-Mu. Het is uw naam. Bahkan kekuatan kesehatan Tuhan terus pelihara. En uw gezondheid zal u dus Bahkan anak-anaknya Rama dan Kevin yang ada di zelfs haar kinderen, Belanda Rafa en Tuhan, Kevin, die in Nederland zijn. penyertaan-Mu terus menyertai Die mereka, zal dus hebben met u. sehingga dia dilindungi oleh yang Maha Kudus. Zodat zij dus beschermd worden door alle hoogsten. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Di Vader. dalam nama Tuhan In Yesus, de naam van Jezus kami berdoa Christus. mengucap syukur. Gebeden en gedaan. Haleluya. Halleluja. Saya akan naikkan pujian ini We gaan dit lied zingen, karena kuasa Tuhan nyata di dalam kehidupan kita. want de macht van de Heer is te zien in ons leven. Pada waktu aku menciptakan lagu ini, Toen ik dit lied dus heb gemaakt, Tuhan selalu mengingatkan, heeft God altijd eraan herinnerd. akulah jalan Ik ben de weg. dan aku yang memimpin kamu. Ik leid jullie. Bahkan aku yang membimbing engkau Ik ga jullie dus leiden untuk melakukan firman. om het woord te gaan doen. Dari ini lagu selalu saya teringat En daarom denk ik altijd aan dit lied. kepada Yesus Kristus Tuhan. En onze Jezus Christus ons. Karena dialah yang selalu membimbing dalam kehidupan kita. Want Hij leidt altijd in ons leven. Tanpa kuasanya, Zonder zijn macht kita tidak dapat melakukan firman Tuhan. kunnen we het woord niet gaan doen. Bagaimana kalau musuh kita mengasihi, untuk mengasihi musuh kita, Hoe kunnen we onze vijanden niet hebben? kalau tidak ada firman yang memberikan kepada saudara dan saya? Als het woord er niet is die aan u en mij gegeven is. Karena firman itu adalah ya dan amin. Want het woord is ja en amen. Karena firman itu adalah hidup. Want het woord is leven. Tanpa Yesus Kristus Zonder Jezus Christus. yang membimbing saudara dan saya, Die jullie leiden en mij saudara leidt. tidak akan bisa mengampuni
musuh saudara atau mengasihi musuh saudara. Kunnen jullie jullie vijanden niet vergeven en ook niet liefhebben? Itu mari kita naikkan pujian. Laten we dit eens zingen. Yesus Tuhan penolong hidupku, tuntun jalanku di jalan-Mu, pimpin langkahku melakukan kehendak-Mu. Yesus Tuhan penolong hidupku, Kau tuntun jalanku di jalan-Mu, Kau pimpin langkahku melakukan kehendak-Mu. Yesus, Kau sungguh besar, ajaib sempurna dan mulia karya-Mu. Yesusku percaya padamu, kuasa-Mu nyata di hidupku. Yesus, Yesus, Kau sungguh besar, ajaib sempurna dan mulia karya-Mu. Yesusku percaya padamu, kuasa-Mu nyata di hidupku. Kuasa-Mu Tuhan, kuasa-Mu nyata di hidupku. Kuasa-Mu nyata di hidupku. Yesus, Kau sungguh besar, ajaib sempurna dan mulia karya-Mu. Yesusku percaya padamu, kuasa-Mu nyata di hidupku. Kuasa-Mu nyata di hidupku. Kuasa-Mu nyata di hidupku. Terima kasih Tuhan Dank u wel, Heer, untuk pagi hari yang indah ini. voor deze hele mooie dag. Firman-Mu Engkau telah tabur di tempat ini Bapa. Woord heeft u hier gezaaid. Bagaimana kami harus hidup di dalam persaudaraan. We moeten leven in de vriendschap. Persaudaraan yang paling penting Tuhan dalam kehidupan kami. Zo belangrijk om een vriendschap te hebben. in Terima ons kasih leven. Kau memberikan kesempatan ini Tuhan, Dank u wel dat u dit aan ons heeft untuk gegeven. saling mengasihi, Om elkaar te saling begrijpen, mengampuni om elkaar di te dalam vergeven. persaudaraan ini Bapa. In deze vriendschap, Heer. Karena sampai sekarang Tuhan Yesus berdoa untuk kesatuan. Want tot de dag van vandaag Jezus bidt voor de eenheid. Terima kasih Tuhan Dank u Yesus, wel, Jezus. bahwa Engkau terus berdoa untuk kami, Dat u altijd untuk voor ons gaat kesatuan bidden. gereja-gereja Tuhan. Voor de eenheid van alle Bukan hanya kerken. untuk gereja-gereja, tetapi untuk orang-orang yang percaya kepadamu Niet Tuhan. alleen maar voor de kerken, maar ook voor de Sehingga kerken kami die dapat niet geloven. saling mengasihi, Zodat we elkaar saling lief kunnen hebben. mengampuni, Elkaar kunnen saling vergeven. memberkati, Elkaar kunnen saling zegenen. membangun, Elkaar kunnen opbouwen. saling menopang. Elkaar kunnen gaan steunen. Terima kasih untuk firman-Mu Dank u Tuhan. wel voor het woord. Kami Heer. percaya Wij bahwa geloven. firman-Mu dahsyat, Het woord buitengewoon firman-Mu is. hidup di dalam kehidupan kami. Het woord die leeft in Jadi ons. kami perlu anugerah daripadamu. Daarom hebben we uw genade Kami nodig. perlu hikmat We daripadamu hebben de wijsheid nodig untuk melakukan kehendak-Mu. om dat te doen wat u wil van ons. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami telah menaikkan pujian dan We penyembahan. hebben voor u gezongen. Kami telah mendengar firman. We hebben het woord gehoord. Dan kami berterima kasih untuk hadiratmu di tempat ini. We danken u voor uw aanwezigheid Bapa, hier. Heer, sebelum kami menerima berkat daripada-Mu, voordat we uw zegeningen gaan ontvangen. kami mau berdoa untuk cucu dari Ibu Lian Tuhan. Om
Oh, we willen dus bidden voor de kleindochter van Ibulia. yang telah dioperasi. Die geopereerd werd. Namanya Ariana Tuhan. Haar naam is Oriana. Dia berumur 2 tahun. Ze is 2 jaar oud. Pada waktu dia lahir, Toen ze geboren werd, dia sudah dioperasi Tuhan. werd ze ook al geopereerd. Sampai sekarang terus dioperasi Bapak. Tot de dag van vandaag werd ze een paar keer Dokter geopereerd. mengatakan De dokter zegt, kalau dia umur nanti besar lagi, als ze wat ouder wordt, dia memerlukan donor lever Tuhan. heeft ze een leverdonor nodig. Tetapi kami percaya kepadamu Bapak. Maar wij geloven in u, Heer. Karena tidak ada yang mustahil bagi Want er is niets onmogelijk voor u. Pada waktu Ariana besar Tuhan, Als Oriana groot wordt, Heer, Kau telah memberikan liver yang baru Bapak. geeft u haar een nieuwe leven. Ini doa kami kepadamu Dit is Tuhan. ons gebed naar Karena u. Engkau adalah Bapa yang baik, Want u bent een goede vader. Bapa yang sangat baik, Een hele goede Bapa vader. yang selalu memperhatikan anak-anakmu. Die altijd afstreeft. Ini doa kami kepadamu Het is Tuhan. ons gebed naar u toe. Melalui anak ini Tuhan, Langs dit kind, satu Heer. keluarga akan diselamatkan. De hele Karena gezin zal gered mujizatmu worden. Bapa. Door uw Di wonderen. dalam nama Tuhan In de naam van Yesus. Jezus Christus. Kami berdoa dan mengucap syukur. Door gebeden en Mari gedanken. kita angkat kedua tangan kita. Laten we onze beide handen opheffen. Karena begitu besar kasih Bapa En God is de liefde van onze dan Vader. kasih Yesus Kristus De Tuhan. liefde van Jezus Christus. Bersama persekutuan Roh Kudus yang En de manis Heilige Geest. telah menyertai saudara dan Is met saya. u en met mij. Pulanglah dengan damai sejahtera Yesus Kristus Ga Tuhan. naar huis met de vrede van Jezus Pulanglah Christus. dengan kasih Yesus Kristus Tuhan. Ga naar huis met de liefde van Pulanglah dengan Jezus. kuasa Yesus Kristus Ga Tuhan. naar huis met de macht van Jezus Christus. Pulanglah dengan sukacita Yesus Kristus Ga Tuhan. naar huis met de blijdschap van Jezus Christus. Diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen is uw huwelijk in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah anak-anak dan cucumu bahkan menantumu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen zijn uw kinderen, kleinkinderen en schoonkinderen in de naam van Jezus. Diberkatilah pekerjaanmu. Zegen is uw werk. Diberkatilah bisnismu. Zegen is uw business. Bahkan diberkatilah pelayananmu. Zegen is uw bediening. Diberkatilah kesehatanmu. Zegen is uw gezondheid. Diberkatilah kekuatanmu. Zegen is uw kracht. Mari kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Haleluya. Tuhan Yesus memberkati.